Sezon katowickiej A-klasy pomału dobiega końca. W miniony weekend piłkarze GTV Stadionu Śląskiego podejmowali drużynę Hetmana 22 Katowice. Obie drużyny przed tym spotkaniem miały w dorobku po 24 punkty, a zwycięzca sobotniego starcia zyskiwał gwarancję utrzymania. Od samego początku drużyną mającą więcej z gry byli gospodarze. Już w trzeciej minucie Daniel Gładysz podał do Kamila Mokwińskiego. Ten wyłożył piłkę Arturowi Terbalianowi, którego strzał obronił golkiper gości. Na kolejną akcję gospodarzy czekaliśmy do 15 minuty. Adrian Ćwiertnia podciągnął z piłką pod pole karne rywala, podał do Terbaliana, któremu piłkę wybił defensor Hetmana. 2 minuty później Ćwiertnia sam zdecydował się na strzał i pomylił się tylko nieznacznie. W 22 minucie było już 1-0 dla GTV Stadionu. Piłkę na połowie przeciwnika przejął Gładysz. W walce o futbolówkę szybszy od zawodnika Hetmana okazał się Tomasz Bocz, który zaliczył asystę przy trafieniu Terbaliana. Chorzowianie mieli kolejne okazje do podwyższenia rezultatu, ale nie potrafili po raz drugi pokonać bramkarza z Katowic. Swoje szanse mieli Damian Oraczewski i Adrian Ćwiertnia. Ten drugi nie wykorzystał dobrego podania od Gładysza. Goście po stracie gola również zaczęli śmielej atakować bramkę GTV Stadionu. Ich pierwszy strzał w niedużej odległości minął jeszcze bramkę Roberta Glanca, ale w 27 minucie było już 1-1. Piłka do bramki gospodarzy wpadła po szczęśliwym dla graczy Hetmana uderzeniu z rzutu wolnego. Przed upływem 30 minuty drużyna trenerów Tomasza Osowskiego i Michała Pawlika mogła, a nawet powinna prowadzić. W świetnej sytuacji Ćwiertnia trafił w bramkarza, a po dobitce Terbaliana piłkę z linii bramkowej wybił obrońca Hetmana. Po kolejnych atakach na bramkę gości strzelali jeszcze Gładysz, a później Mokwiński i dobijający jego uderzenie Terbalian, ale piłka wciąż nie chciała po raz drugi wpaść do siatki Hetmana. Goście sporadycznie próbowali wyjść na prowadzenie, ale z obroną ich uderzeń nie miał problemu Glanc. Tuż przed końcem pierwszej połowy wydawało się, że GTV Stadion będzie schodził na przerwę z jednobramkową zaliczką. Po strzale Terbaliana piłka minimalnie minęła jednak słupek bramki Hetmana. Chwilę po zmianie stron gospodarze oddali całą serię uderzeń w kierunku bramki katowiczan, ale każdy z ich strzałów odbijał się od obrońców gości, a kiedy piłka wpadła w końcu do bramki Hetmana, arbiter meczu odgwizdał spalonego i gola nie uznał. W 52 minucie bardzo ładnego gola mógł zdobyć Ćwiertnia, ale po jego uderzeniu piłka poszybowała tuż obok spojenia słupka z poprzeczką. Dużo skuteczniejsi okazali się grający w pomarańczowych strojach goście. W 57 minucie ich pierwszy niebezpieczny strzał w kierunku bramki GTV Stadionu zakończył się golem i gospodarze musieli odrabiać jednobramkową stratę. Hetman z prowadzenia cieszył się tylko 7 minut. W 64 minucie Tomasz Bocz podał do wprowadzonego kilka minut wcześniej Pawła Wieczorka, a ten zagrał w tempo do kolejnego rezerwowego Michała Michalskiego, który pewnym uderzeniem doprowadził do wyrównania. Chorzowianie mieli zamiar walczyć o pełną pulę. W 68 minucie po podaniu od Wieczorka niecelnie strzelał Ćwiertnia. Goście też nie składali broni. 6 minut później gospodarzy dobrą interwencją po uderzeniu zawodnika Hetmana uratował Glanc. W 83 minucie GTV Stadion Śląski drugi raz w tym meczu objął prowadzenie. Piłkę na połowę rywala wprowadził Karol Ostrowski, podał do Ćwiertni, a ten dobrym zagraniem wypuścił Michalskiego. Michalski zagrał przed 16 do Bocza, którego strzał odbił przed siebie bramkarz Hetmana, co wykorzystał Paweł Wieczorek, dając swojemu zespołowi trzecie trafienie. W ciągu ostatnich minut to goście musieli walczyć o poprawę rezultatu i kilka razy mocno zagrozili bramce GTV Stadionu. Co prawda na 4 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry mecz po podaniu od Bocza mógł zamknąć Sebastian Bocianek, ale to Hetman stworzył sobie w końcówce więcej szans na doprowadzenie do remisu. Groźnie bywało zwłaszcza po stałych fragmentach gry wykonywanych przez katowiczan. Ostatecznie jednak rezultat meczu już się nie zmienił. GTV Stadion Śląski wygrał z Hetmanem 22 Katowice 3-2, wyprzedził rywala w tabeli i zapewnił sobie utrzymanie w katowickiej A-klasie. Mieliśmy swoje sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, no i w drugiej połowie przegrywaliśmy 2-1 i dużo niedokładności, dużo niecelnych podań, no, czyli technika się kłania i trzeba nad tym pracować, nawet na tym etapie, więc
No, od przyszłego roku będziemy mieli trenera od techniki, raz w tygodniu z każdym grupą młodzieżową będzie pracował, więc nad tym oni muszą pracować, bo było za dużo błędów technicznych, złych podań, niecelności. Ciężki sezon, można powiedzieć, że początek, czyli runda jesienna wyglądała fatalnie, chłopcy nie byli przygotowani do gry nawet na tym poziomie w seniorach. W drugiej części sezonu, czyli teraz na wiosnę, moment już naprawdę fajnie graliśmy. My z Jaszczębiem, z tymi liderem, z Lipinami fajnie to wszystko wyglądało. No i teraz ta końcówka słabsza. No, ważne jest, że chłopaki zobaczyli, jak wygląda piłka seniorska, że nie jest tak łatwo nawet na poziomie A-klasy. No i w przyszłym roku ich czeka MK, no więc będą się bili o to, żeby powalczyć o 18, kto będzie grał, ale mówię, najważniejsze, że no, utrzymanie już mamy pewne.